Is me Róise, is as an nóí me, County Tyrone, tá ma híon déag bhliain déis. Is gleacaí me. Is bralam gleacaí mar is bralam I bheith aclaí. Go mhaile sin, coideann gleacaí ag lum na sport seala, mac is el pel, sná, camúgaíocht agus I grí. Dúla me an gleacaíocht ó mo bhamu, nuair bhí me 3 bliain déis. Og nuair theagadh sé dú, cén dóibh an rothasaí a dhéanamh, agus tá sí 8 bliain déis. Déanam an coide smóda an gleacaíocht, sa bhaile, sa scó. Ag le feirne, athanaite na bhó me. Riamh an Covid, thuaigh me ag rangan na gleacaíocht, do bliantí fada. Tá me mo bháil a chlub, darban an Pom Panthers ar an ómé. Agus deanam rudaí inarach cumói. Caitham an tam ar fad ar an gleacaíocht, athanaite na bhó me, ó bhaidin go haithe. Bhí me deanna cool lá léim, athanaite na bhó me. Is brala me bheith gleacaíocht, fecim tralú athanaite. Tá me abalta go leor scill na gleacaíocht dhéanamh, mac is samhail rothasaí, lá léim, cool lá léim, agus sciilte na gus. So bhaile tá, trampolin agam, mata air, mata, agus barí gleacaíochta. Riamh Covid, gleach mé páirt ag go leor go mórtas gleacaíochta. I Mayo, I mhaile clia, agus I mé foreste. Bíam nervouiseach riamh go mórtas, ag nuair seasam ar an ardan. Bíam go thomlan comfortach agus go thomlan sa Zoom. Nuair tá me níos sinne, bhailim teagas de pháistí, nó daoine phásta, cén dóibh an gleacaíocht dhéanamh, an dóigh chéarna a cheagas daoine thugam. Tá an gleacaíocht ar dóibh, na tá géirí bheith slansiúil. Tá dúil mhuir wacht agam sa gleacaíocht, agus be dúil mhuir wacht agus sa gleacaíocht sin féin.